labang ke third executive kangni amai pe do polo tase labang so third executive amai kangni along ye tum dak son surya lam chingwai pen ke dam tang ko ma ke klem nam nang ji labang so ke papling dam de thek ke papling nam tong the an non puthor papling nam ji phasi pini chingma chi sa polo tase lan par da ako ke dam tang hot ke president arpu ka do che back et long se tame president abang silent do bang lo alangli kopi aning koi potong ni to ma labang so Manja Press Club a members do ala pan kita mang rong ne labang chi da lo sita melang le pan ning ko dam la pukali alangli ta pinya sai do kok tai po amasi ni to ning kan play ni na lo ke foundation de ta port an le bom lo abala masi ni to kidam tan 22 arni second executive pang ni lo hala so se ni tum chingwai lo je ilitum la president cabinet president silent pen ke kamiklem ke chok chelo pen ke kamiklem ke lapon ki klem dam nangji long pen ke klem dam une det po la pen pine kisung ki bolong so tame kacherap men kachera pon thek det po la so members to ben la bang so lam thewan lo wan pe si ilitum hala bang so arni machi ilitum arpu bang president la pen secretary la pen ki papleng nangji lo ilitum larpon lo la pen hala bang so arni ki larpon dam tong thek thedim lo an ke ako pini si ilitum larpon lo na si ilitum pini isi executive la third executive long arpu ki papleng abangela lo president la non Manja Press Club long ningkan hini aboha phan president ke pang ni pon mate president ke pacho pon ke nili phanse jong pon lo nili men la ke morsing thi la pen ke general secretary la bang ke provincial cro la polang lian lo general secretary lo la pen ke vice president la bang ke Emerson be la polang lian lo la pen ke akwa dun thu a vice president la bang ke Enrojit Teron la pen ke AJS Joysing Sinner AJS adun AJS labang ke Prodip Rong Finance Secretary Elvin Timung lapen ke Assistant Finance Secretary Jonathan Ropi lapen Organizing Secretary Rajas Hanse Assistant Organizing Secretary Hilson Rongphar lapen Public Secretary Sonjit Tiso lapen Assistant Public Secretary Sumitra Teronpi Accountant Mumita Timungpi lapen Office Secretary labang ke Salongki Tokbi lapen members bangini rapu pan thapono Abraham Tiso lapen Salong Tokbi kasi la bangkre truck atun kasi la kibang silang ni kanini ang bongke kichok che kiklen ponang si an namang tabe sirap situ ponpo lapen kado kabe kibang silang akisung lo tabe itu la bangkre truck pensi jointly pen che face ponpo lapen ning kite do je members thomas tame labang so club association pan tangon pan ni ke do lo pini iletum labang so kaching sai pon aputhat labang ke lapon si chingwai ching sai pon so thai chalo nilin pe lapon si pachini thek chalo kardom